Right, welcome to Perspektif Podcast. Selamat datang ke podcast Perspektif di mana kita berbicara mendalam dengan tetamu-tetamu kita. Hari ini saya bersama dengan Madam Joanna Henley Rampas. Juara Unduk Ngadau 2007. Berapa tahun sudah dari sekarang? 15 tahun sudah? 16 tahun? Wah, super senior sudah kan? So, Unduk Ngadau, kalau secara personal lah, saya punya experience, dia mula saya kenal Unduk Ngadau kira-kira 5 tahun yang lalu. Dan dari pemerhatian saya, dia hanya top bermula dengan Unduk Ngadau yang bernama siapa tuh? Kiwon nggak? Itu dari sebenarnya personal experience lah. Dan sebelum itu saya aware juga kewujudan Unduk Ngadau punya acara ni, especially dengan kau lah. Personal opinion, Joanna adalah Unduk Ngadau, satu-satunya Unduk Ngadau yang saya rasa, bukan juga mau kasih kipas kau lah, yang ada, dan bukan juga untuk merendah-rendahkan Unduk Ngadau yang lain lah. Yang ada dia punya betul-betul mencapai objektif sebagai woman empowerment lah kan. Yang mana selepas kau menang Unduk Ngadau, tapi saya tidak tahu sebab kau Unduk Ngadau kah ataupun memang personally kau memang strive excellence. Saya dengar, sebab saya ada dengar juga kau punya, sebab ada mutual friends juga kan. Kau ambil law, kau ambil medical, tidak kah? Oh, saya buat sejak kalau itu. Yeah. I am married to a medical person lah. Ya. Okay. So mungkin kita boleh mulakan dengan pengalaman kau sebagai unduk semasa dan selepas. Sebelum semasa selepas. Ya. Okay, Stevel, pertama sekali terima kasihlah kerana menjemput saya pada hari ini. Terutamanya pada hari ini adalah hari Kaamatan, hari pertama, 30 hari bulan. Ya, lupa saya mention. Ya, so mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ketebian tada tagada Kaamatan kupa tainsanan di makiki nang udah banyak dite. Okay. Jadi sememangnya seperti mana kita tahu setiap tahun highlight Kaamatan itu selalunya Unduk Ngadau, kan? Orang mau tahu daerah mana yang menang ini tahun. Kuda. Ada panggil kuda lagi kan? Ada panggil kuda lagi. Itu pun saya macam, kenapa so, kuda tu basically dia famous di kalangan makeup artist lah. Sepak kuda kau ni tahun, sepak kuda kau ni tahun, begitu. But that is behind the scene lah. Cuma saya imagine kuda sudah, lomba kuda sudah betul-betul. Cuma, Unduk Ngadau ini, semasa saya menyertai pertandingan Unduk Ngadau ini adalah pada tahun 2007. Masa itu 17 tahun lah, baru masuk 18 tahun. Okay. Muda lagi. Masih tanak po kah. Jadi saya pun minat menyanyi juga. Jadi masa itu saya berpikir saya mau pergi ikut Sugandoi kah, saya mau pergi ikut Unduk Ngadau nih. Tapi to be fair, Unduk Ngadau ngam ada pemilihan di Tuaran lah masa itu. Jadi some of my aunties dia beritahu, kenapa kau tidak try saja pergi Unduk Ngadau nih? Saya bilang, macam betulkah tidak ini kan? Because I was more interested menyanyi bah. So I was more focusing like, maybe Sugandoi or something like that. Baru kau habis form 5 bro. Kan apa yang kau boleh pikir buat SPM pun baru kan? SPM pun baru dapat keputusan bah masa tu. So I said okay lah, let's give it a shot and see, saya bilang. So I went to Tuaran, wakil Kiulu pergi Tuaran, menang. And then pergi di peringkat negeri Sabah di KDCA masa itu. Dia menang lah. Menang. Satu kali jalan. Tiada yang orang bilang coba lagi yang tahun depan ya. So satu kali first menang. Time correct. Terus menang. Yeah, so that was one shot lah. And then pengalaman dia semasa Unduk Ngadau itu obviously memang banyak cabaran lah. Saya faham tu. Banyak yang all the my juniors lah ini, adik-adik saya sekarang lah yang berentap di pentas pada hari esok. And I know the feeling how it is because setiap tahun tu highlight tu memang Unduk Ngadau dan dia mau tahu siapa yang boleh menjawab soalan. Siapa inilah tu. Siapa yang boleh jawab soalan, siapa juga yang boleh bercakap bahasa
ibunda yang fasih. So ini sebenarnya dua perkara yang sangat bagi saya very stressful, terutamanya kepada Unduk Ngadau. I felt that as well. So semasa Unduk Ngadau tu, I was like, okay, never mind, just follow the flow. Kalau kita menang, tidaklah. Menang. Then after that, it opened doors. Okay, to which I had offers of menjadi sebagai jurubicara dalam Selamat Pagi Malaysia, RTM. Okay. Ada juga beberapa job yang dapat, tapi masa itu umur kita baru 18 tahun, right? Fresh habis. Fresh. You just fresh graduate from SPM. And then after so many years, and then lepas tu saya pula berkecimpung dalam nyanyian lah kan. Tetapi itu sebenarnya was my side activity. Because lepas memenangi pertandingan Unduk Ngadau itu, I immediately did my A-levels. So that was the main point. Okay, I did my A-levels, lepas buat A-levels, and then I did my law degree. After I did my law degree, and then of course I went to UK. So the main focus has always been studies. Singing and commercial and whatnot. It was side. I mean, ialah kita sekolah kan dulu mau juga ada extra income. So it was an extra income actually for me at that time. Cuma sekarang ni saya nampak highlight tu banyak menyanyi, Unduk Ngadau, right? But my main focus has always been studying, okay? And then to which I decided to further my studies in Master in Laws, in governance, right? Legal governance and also international law. So this was always my interest lah, okay? Governance. What is governance? Where am I right now lah? You know what I mean? So and then selepas itu pada tahun 2017, sorry. 10 tahun akan datang. Selepas itu akan datang pula. Selepas itu, kawan my learned friend, who is also he's a politician right now, Datu Darrell Liking, was the one who recruited me into politics. Again, masa Unduk Ngadau tu, I would never seen myself 10 years in front. Saya ni mau jadi ahli politik kah tidak, you know. But ini saya mau cerita lah sikit, Steve. I've always been politically sound dengan keadaan semasa. Jadi saya ceritalah pengalaman saya semasa Unduk Ngadau tu. Dalam pengenalan diri tu ada tu kan, dia bilang, Yoho, Ijoana Suhenli Rampas, Mobik Mantad, and Siam Motas Tuaran, all these things. Before saya pergi KDCA tu, kami tunggu di lobby. Tunggu peserta-peserta lain lah. Jadi ada satu, tahu kan kalau di lobby hotel tu kan ada newspapers di sana bergantung. The first thing I saw there was, at that time, Perdana Menteri kita, Tun Abdul Ahmad Badawi. Dia selalu cakap tentang biarlah kita menjadi sebuah negara yang cemerlang gemilang terbilang. Okay? To which kalau kamu tengok saya punya cemerlang gemilang terbilang. Exactly. Because when I came there, masa saya I don't know, I just thought that okay, saya berdiri di atas KDCA itu, I can feel the vibe of the people. They're very high, like, yeah, you know. But in my mind, because I think saya was peserta nomor 32. Itu di KDCA sudah? KDCA sudah. Di atas pentas tu. Saya nomor 32. Now I was looking. I said, this is not mere Unduk Ngadau. I said, keamatan adalah identiti, budaya kita. Saya bilang. So, kenapa, I mean, it's not just a celebration about beauty, but it's a celebration about, you know, this is the culture of the Kadazan Dusun Murut Rungus community. Saya punya skrip dalam kepala terus berubah masa itu. And I immediately hit. At 18 years old, I said, sempena pesta keamatan ini, marilah kita sama-sama, I think something like that, mari kita sama-sama menghayati pesta keamatan ini, dan biarlah kita menjadi sebuah masyarakat yang cemerlang, gemilang, dan terbilang. I went back, I said, what did I say? So, I've always been politically sound lah, okay, what is happening and what not. Tapi, again, you know,
what is my life lepas Unduk Ngadau? Obviously, I have moved into politics. 100%. Kau rasa berapa persen pengaruh kau pernah menjadi Unduk Ngadau yang push kau pergi politik? Maksudnya macam mana? Maksudnya pengalaman kau sebagai Unduk Ngadau itu, berapa contribution dia terhadap keinginan kau untuk jadi politician? Kalau kau tidak jadi Unduk Ngadau, mungkin kau jadi politician ataupun tetap pergi politik? I think kalau saya tidak jadi Unduk Ngadau kah, tidak jadi naib juara bintang RTM pun, I think I would still be, I don't think I will be in politics. Sebab this is something that is very, I think one of the reason dia memberikan saya satu dorongan untuk berada dalam politik ini adalah mungkin daripada background keluarga saya juga lah. Saya rasa itu lebih mendorong berbanding dengan Unduk Ngadau ataupun singing. Family. Correct. And I was exposed to politics at a very, very young age. Jadi orang bilang, bagi saya, whether it's Unduk Ngadau atau bukan Unduk Ngadau, the point is, if you have the merits to become a great politician, why don't you become one? Whether you Unduk Ngadau or not Unduk Ngadau. So, itu saya rasa pengalaman saya lah. Mungkin yang boleh saya kongsi serba sedikit sebagai permulaan kita punya perbicaraan ini. Saya lupa yang bintang RTM pun pernah kok menang juga. Memang agak multi talented lah, Unduk Ngadau, lepas itu penyanyi. Tapi kalau lebih kepada singing lah bahkan. Saya lebih singing sebenarnya. Tapi lagi menonjol itu Unduk Ngadau lah. Oke. So, kau rasa Unduk Ngadau itu boleh develop leadership kah di kalangan gadis ataupun wanita? Saya rasa to be a leader, alright, you can always be a leader dalam mana-mana field that you are interested in. Tidak semestinya leader ini kau cuma mau jadi ahli politik saja. You can be a leader in an organisation that you're good at. Perhaps kau boleh jadi seorang pemimpin di dalam, let's say kau minat dalam makeup artist contohnya lah. You can be a spokesperson, an advocate, alright. Saya rasa Unduk Ngadau ini sebenarnya satu platform yang baik ya untuk kita bukan saja kita tahulah legenda Huminodun tu di mana it was the sacrificial of a young lady for untuk dia punya rakyat lah, masyarakat dia. So dari sana sudah ada sense of leadership di mana it's sacrificial. See, at the end of the day, leadership is about not you being the front, but how can you bring other people to go above. So that is leadership. Leadership. Okay. Kalau kau selalu saja mau di depan itu bos lah. Itu bos. Okay. Itu bos lah. You should be. You see, being in leader means you be a servant. Okay. So how do you want to see it? How Unduk Ngadau ini mungkin we can learn from the legend. Tetapi saya rasa itu adalah pilihan Sumandak masing-masing lah. Pilihan sendiri lah bagi saya. Next topic. Okay. Off dulu. Cakap pasal Huminodun. Kau mention Huminodun tadi. So Huminodun ini adalah sebenarnya inilah teras kepada ini Unduk Ngadau kan? Correct. So bila kita tengok sekarang punya Unduk Ngadau sangat-sangat glamorous, sangat-sangat jadi macam Miss Universe lah saya rasa. So di mana sudah tuh Huminodun punya elemen lah. So bagi kau dulu kita cakap 10 tahun yang lepas dan sekarang kau rasa berapa banyak perbezaan dia dari sudut objektif, dari sudut pelaksanaan, dari sudut tema saja, dari sudut segalanya lah general. Apa perbezaan dia dan adakah perbezaan itu bagus ataupun tidak? Jadi mungkin saya kongsikan lah, saya pernah menjadi pengerusi Unduk Ngadau peringkat negeri Sabah pada tahun 2019.
one term sajalah masa tu. Saya melihat sejak dari semasa saya join Undang Ngadau 2007 sehinggalah ke at least 2018 itu banyak perubahan lah kalau dari segi macam question and answer. Sekarang ini saya boleh lihat bahawa banyak sudah penekanan tentang general knowledge. The questions there are some more general knowledge. Dia bukan soalan-soalan yang berkaitan tentang macam apa signifikasinya Huminodun lah, you know, I mean those apa ni stereotype basic questions lah. So that is good. In fact, ada semasa 2019 ada sedikit perubahan lah yang telah kita buat bersama-sama dengan my team masa itu, di mana kita mahu setiap individu ataupun setiap peserta yang mewakili satu daerah itu mereka cakna dengan dia punya daerah itu. Okey, bukan sekadar saya mewakili daerah ini kerana saya bertanding di sana, tetapi what can you bring for kau punya tempat, the daerah, should you win Undang Ngadau. Jadi salah satu antaranya yang kita buat adalah membuat satu buku ataupun portfolio tentang satu dun itu. So, masa kami dia start pakai dun sudah. Setiap dun itu daripada sudut sosioekonomi dia, daripada sudut demographics dia, geografi, semua. So kita bercadang dan kita telah laksanakan pada masa itu di mana setiap peserta Undang Ngadau itu buat satu homework lah orang bilang. Assignment. Sebab, you see, there's, again, bagi saya, you want to join, a beauty pageant, for example, you join this, but it has to be with a cause. Okay, a beauty with a purpose. Yeah. Right? So the best thing you can do, kita tahu di sini, that's why I was thinking that time, I said, what is lacking here is that the knowledge of a certain place. Because you are bringing, kau membawa identiti daerah itu, dun itu ke pentas KDCA. I mean, pentas negeri. So, once you know where your grassroots is, that's the word. You know your grassroots, you know your demographics, you know siapa, what are you representing. Jadi maka dengan itu, sekiranya kamu memenangi Undang Ngadau, it gives you a platform for you to talk. You know, and becoming an ambassador bukan sahaja kepada punya daerah, tetapi juga kepada Sabah lah, especially tourism. Tapi saya tidak tahu sekarang masih orang buat ini kah tidak lah. Sebab ada Putrajaya, ada JB kan, takkan kau mau promote JB Putrajaya dalam. So mungkin ada formatting dia, ada. Which is why I'm not so sure. I'm not privy to the ni semua, the administrative part anymore. Tapi dari sudut pandangan kau lah, apa yang membezakan Undang Ngadau ini dengan beauty pageant yang lain, macam Miss Universe? Sebab dari pandangan kasar kami sebagai audience lah kan. Cara kita sambut, cara kita sokong, cara kita undi, cara kita share, post. Pasal Undang Ngadau ni sebiji macam Malaysia wakil pergi Miss Universe. So, apa sebenarnya kita boleh nampak dia punya perbezaan ataupun apa yang kita mau perlu kasih advocate sama orang lain. Jangan, mindset. Jangan lari. Jangan lari. Macam. I agree. Saya tengok kalau masa kami dulu, saya ingat lagi time saya dulu, undi popular. Undi popular and what not. Saya rasa kita perlu kembali kepada landasan. I know there is unsur commercialization di sana. Okay. Tetapi saya rasa it is very important for the administrative team, whoever it is lah, okay, in the future, untuk memastikan bahawa pertandingan Undang Ngadau ini, okay, kekal keaslian dia adalah untuk memperingati legenda Huminodun. That is the main issue dan itu yang sebenarnya patut kita highlight. Okay. Sekarang memang saya nampak dia bilang siapa yang paling banyak like lah, share, post. Tapi we cannot blame juga lah. Of course lah, sebab kita tidak boleh ubah keseluruhan punya. Correct. Satu, and then dua, it's a shift of
of time. Dulu mana ada Facebook, True. mana ada TikTok, mana ada social media, mana ada podcast begini, you know. So mungkin it's also a shift of of time, perubahan. Tapi bagi saya siapa-siapa saja, I mean whoever the administration level, kita perlu sentiasa ingatkan kepada masyarakat di sana bahawa pertandingan unduk ngadau ini adalah untuk memperingati legenda Huminodun. That is the general rule lah. Pengorbanan lah, saya rasa. Pengorbanan. Saya rasa dia punya dia dua di sini. Pengorbanan and Thanksgiving. Sacrifice and you're grateful. The whole idea of Keamatan is actually untuk Thanksgiving. Thanksgiving. Saya ada baca lah, orang putih kita, mungkin ada orang yang kenal, dia pernah berada di Sabah, dia ada post baru-baru nih, hari ini Kak. So basically dia punya post adalah berkaitan dengan dia punya harapan untuk ini Keamatan akan menjadi lebih tradisional, lebih ke arah memberikan kita lebih banyak pengetahuan tentang originality ini Keamatan, sebab sekarang minum pun Carlsberg, minum pun kau promote lagi dan beer yang lain yang kena import. Adalah beberapa yang pakai alkohol yang pakai apa sudah tuh tapai yang tradisional lah. Okay. Tapi kalau orang putih dari Australia nampak ini Keamatan kan, saya rasa dia punya perspektif adalah ini Keamatan macam terlampau modernized sudah. Apa pendapat kau? Oke, saya sebenarnya melihat ini dari dua sudut pandang. Two sides of the coin. Satu, saya rasa ini Keamatan ini yang let's say the modernized Keamatan lah sekarang ini, dia sebenarnya memberikan satu impact in terms of tourism. Contohnya, we are expecting 2.2 million tourists coming to Sabah. The recent info by the state government. Dalam masa yang sama juga dia memberikan satu peluang ekonomi kepada masyarakat setempat, which is I think it's very important lah kan untuk memastikan bahawa there is an economic benefits to the people. Tetapi apabila pula Keamatan itu cuma fikir it's all about being merry, being jovial, commercial. I think itu I am against that lah. Tadi sebelum saya datang ke studio ni saya baru balik dari kampung dan saya merasakan bahawa Keamatan saya tahun ini adalah very my celebration for Keamatan saya pada 30 bulan hari ini sangat humble and moderate. Okay? Mana saya balik kampung, saya pergi Kampung Tiong. Kampung Tiong sana ada Tiong Tamburung, Tiong Perungusan, Tiong Karanangan. Dan mereka menekankan lebih kepada kekeluargaan. Meginakan. Kan? Dengan ada dia punya paluan gong di sana dan sebagainya. And then potong satu karbau kah, satu tiada karbau baik, mahal betul karbau, tapi yang ayam, you see. And keluarga datang dan saya pergi sana, satu rumah tu ada dia punya begong di sana. Lepas tu dalam a few 100 meters lepas tu ada satu rumah lagi sana, satu rumah lagi sana. Lepas tu kau boleh dengar dia punya gong tu kan bersampah-sampah. Gong memang sangat sentimental loh dalam manusia. Gong dia bersampah-sampah. So I was sitting down there and then I felt like okay, this is the real Keamatan. Yes. Okay. Ya. Retorik gitu. Iya, tidaklah. No, tapi saya merasakan itu kan. I think this is something yang perlu kita tunjukkan kepada orang di luar sana, terutamanya bukan saja pelancong tetapi rakan-rakan kita di Semenanjung. True. That Keamatan is not all about
Fun, okay. Tetapi keamatan ini, again, pengorbanan dan juga Thanksgiving. So when I went there, apabila saya duduk bersama-sama dengan masyarakat tadi, I felt semangat kekeluargaan itu di sana. Dan kedua, it was all about Thanksgiving dan kita ini masih hidup lagi nih tahun. Yeah. It was so touching. Yeah. So I'm like, ini yang perlu kita beri pendedahan sebenarnya kepada di luar sana. Bukan suatu ketika dahulu Hongkong Keisaan pun ada gong, ada gusti tangan, ada pertandingan masak, agak original. Ada juga sekarang. Masih ada lagi ya kalau tidak silap. Tapi dia agak overwhelmed dengan tuh untuk ngadau. Sekarang ada Mr. Keamatan lagi sudah. Mr. Keamatan kan. Okay, so, ya. So ada tambahan lagi. So itu antara sebab kenapa saya ingat dia adalah agak modernized sudahlah. Saya tidak cakap dia bagus ataupun tidak, sebab dia akan ada benefit dia juga in term of commercialization kan. Tapi at the same time kita kena preserve juga tu originality. Ya. Seperti yang kau cakap tadi, kalau kau pergi kampungan kau akan rasa betul-betul the pure keamatan celebration kan. Dengan butot dia, dengan boso dia, dengan miangkam lagi tadi. Miangkam macam mana? Jam tinggaton lah. Oh ya, miangkam ya tinggaton semua. So itu sebenarnya yang lebih spektrum yang lebih ke original lah. Correct. So saya rasa kalau di sebelah kiri ini original, sebelah kanan modernized. Kita pergi di tengah-tengah lah, kan? Mas ada dia punya equilibrium lah. Ya, ada dia punya harmonization dia di sana. Ada optimal punya position. I think that's very important. Saya rasa perlu ada satu inisiatif lah untuk memastikan bahawa there is a balance between commercialization dan juga untuk to preserve identity dan budaya kita. Itu bagi saya. Tapi dia akan kembali kepada sambutan orang lah. Sebab macam mana pun kita mau push original ke DCA, mungkin kasih wajib untuk buat aktiviti yang based on traditional saja. Jangan ada modern, jangan ada neon, jangan mesti tiada yang liplap kan, semua modern tidak boleh. Tapi pun kita akan terpaksa bergantung kepada berapa orang sambutan dia macam mana sudah kalau kita pergi kepada terlampau original. Kadang saya dengar lagu pun bukan lagu Sabah. Ada saya dengar lagi macam sometimes ada juga lah macam A Few Gerais kan yang lagu-lagu daripada sana. Clubbing kalau di sini sekarang. So iyalah. So kita macam ada ini balance lah yang kita perlu. Mungkin mencabar juga untuk kita kasih balance ini untuk tarik pelancong dan tarik audience supaya dari segi komersial dia boleh support. At the same time kita ada juga keperluan untuk preserve apa makna sebenar. Tengok sekarang tidak ramai orang yang tahu maksud sebenar untuk ngadau maksud sebenar keamatan, which is Huminodun, pengorbanan dan juga Thanksgiving. Thanksgiving original dia adalah selepas tuai padi, keamatan kapagi nggak? Thanksgiving. Selepas mengomot kan? Mengomot, tepat. Selepas ketam padi itu adalah celebration kita. Walaupun sekarang kita padi semua datang dari Thailand. Tiada sudah keamatan. Actually itu lagi satu kan. Kadang-kadang itulah ada juga orang cakap dengan saya. Ada beberapa lah kawan-kawan tu cakap, dia bilang apa lagi what is the significance of keamatan lagi, sebab tiada sudah yang pergi mengomot sana ranahon kah? Yang tidak faham keamatan itu sebenarnya keamatan bermaksud sempena habis ketam padi kan. Mengomot. Ketam padi lah. Keamatan. So the root word dia adalah apa? Omot. Keamatan omot ya. So something like that lah. Correct. Okay. So, saya bilang tadi bergantung kepada sambutan netizen pula. Citizen lah kalau bukan kan. So, kalau kita bergantung means kita perlu tengok mindset orang kita. So, kita akan pergi ke topik mindset orang kita pula. Okay. Berapa minit kita udah untuk mindset orang kita.
which is satu faktor yang kita tidak boleh lawan. Sebab organizer sikit orang. Yang menyambut dia, yang bagi sambutan adalah citizen, orang ramai. So, sejauh manakah mindset orang Sabah ini memerlukan, orang bilang, anjakan paradigma lah kan, untuk lebih... Paradigm shift lah. Ya, paradigm shift yang untuk lebih ada tu awareness tentang value sesuatu event itu dan tidak terikut-ikut dengan selera. Yang mau enjoy saja, mau ginum saja, atau mau rumah mai saja. Instead, macam mana kita mau ubah supaya setiap event keamatan ini, at least 90% orang datang keamatan dengan mindset yang saya mau celebrate, saya punya root bangsa saya mau rasa itu originality of saya punya pesta keamatan sebagai orang berbangsa dusun, macam itulah. Okay. Saya rasa dia ini adalah it's a generational punya differences lah sekarang ini. Seperti mana kita lihat generasi-generasi baru ini semuanya ada orang mau yang cepat bah. Okay, everything is at the tip of their finger. Okay, and then mungkin they orang lebih more excited towards perkara-perkara yang on the spot, very exciting, this is what keamatan is all about. Tetapi saya rasa perlu ada satu initiative, itulah yang saya bagi tahu tadi itu, awareness first, but then there needs to be initiative daripada pihak-pihak tertentu, okay, daripada pihak maybe KDCA, ataupun NGO, ataupun daripada pihak kerajaan, collaborate untuk memastikan bahawa the original keamatan celebration itu dikekalkan. And why not? Do you think mungkin kalau kita tukar dia punya mindset, it's not going to be easy. Memang tidak senang sebab for the last 10 years memang kita melihat dia lebih terbiasa kepada commercial sudah, terbiasa sudah kan barang begini. Tetapi ini memerlukan satu will. Okay? I think it's a bit too harsh for me to say this, but political will pun ada juga. Alright? Betul. There needs to be motivation di mana, okay, if agenda dia untuk kita memastikan keaslian ini terpelihara, keamatan, do you think that more tourists will actually come to see the real true spirit of keamatan? Because kalau kamu cakap bilang keamatan ini commercial, yalah lip-lap sana, ya, orang ada Oktoberfest, banyak. Itu pun negara-negara lain pun ada juga yang seperti ini. Orang punya mungkin lagi Glastonbury and everything. Orang punya lagi power banding dengan di sini kan. Tetapi why not? Kalau we want that paradigm shift di mana sekiranya all stakeholders can sit down together, back to the table, and discuss. Let us take another step, another initiative untuk kita ambil. We try to get more tourists to come in, okay, to see, okay, ini keaslian dia, and why not? You can monetize that as well. Itu pandangan saya lah, okay. You can monetize the keaslian, the original, and back to moderation and humble, macam kampung lah tadi saya pergi. Cut. Okay. Kita bercakap pasal mindset orang Sabah. Kita perlukah tidak anjakan paradigma orang-orang Sabah? So ini agak panas lah saya rasa. Sebab personal observation lah. Bila kita bercakap pasal keamatan sajalah. Tendensi orang untuk datang keamatan 90% untuk enjoy. Bulan 5 masa untuk enjoy, have fun, kawan-kawan. 10% yang akan ada itu sense of appreciating, kau punya root, budaya kau lah. punya budaya, kau punya ingin tahu dari mana asal usul ini keamatan, apa itu Unduk Ngadau sebenarnya.
makanan-makanan tradisional, bahasa, etnik, pakaian berbeza-beza. 10% lah saya boleh rasa untuk saya sendiri. Tapi mungkin saya salah. Tapi from my own experience, itu yang saya boleh nampak. Which too much commercialization. Adakah ini disebabkan oleh itu organizer ataupun sesiapa yang mengurus itu nampak bahwa ini aktiviti yang seperti ini yang akan attract banyak crowd. Yang mana akan pergi kepada masalah yang susah untuk mau ubah mindset ataupun mentality kalau dia melibatkan satu populasi lah. So fakta yang ini saya rasa dia akan efek bagaimana political party mengawal sesuatu community lah. Propagate lah. Ya, propagate lah. Okay. Sebab bila kau rasa macam senang kena influence, bagi konsert saja terus orang enjoy, ataupun bagi carnival saja pun sudah confirm macam sokong sudah macam itulah. So bagi saya kita punya kebolehan untuk ada prinsip agak kurang lah, senang untuk kena influence lah. Kalau saya dari sudut dengan melihat kepada bagaimana kita nampak sambutan ini, sambutan Kaamatan ini lebih kepada untuk enjoy saja. So saya rasa kita kurang itu awareness. So adakah ini boleh mempengaruhi rakyat dalam sudut memilih ideologi, sudut memilih political party, sudut memilih leader, sudut memilih apa isu yang kamu fight. Panjang soalan panjang. Sudah dari Kaamatan. Susah saya kasih masuk sebab ini ada isu tapi kita bermula dengan Kaamatan. So saya coba untuk kasih divert dia lah. Okay, for you to even say this is already perception tau. Yes. Perspective. Perception. And it all come back to perception. How in any organization, di mana-mana institusi, at the end of the day, how would you mold this one situation to be the perspective of the mass? Perspective of the mass. Okay. Besar ni. Okay. And to which, di mana that will lead to where a certain result. Okay, so if you want to say, contohlah Kaamatan ni contoh Kaamatan ini. If you want to say that, the end result is for us to get more tourists, for us to untuk dapatkan pendapatan, ekonomi dan sosial. So dia lebih fokuskan perspektif tu kepada fun. Yalah orang datang lah kan. Okay. Dan begitu juga, again, it's all about perspektif. Okay, it's all about perception. Mana-mana ideologi politik pun begitu jugalah. Okay, of course, saya ada ideologi politik sendiri, right? And bagaimanakah saya, how do I want to communicate? That's another second. That is a very big word, communicate, right? Bagaimanakah kita mau berkomunikasi dengan the mass communication. That's why you have a degree of mass communication, kan? Okay, so that's that. So for me, personally, di dalam mana-mana, be it commercial kah, be it politics kah, ideologi kah, at the end of the day, bagaimana, how can you influence the mass, to be, on your side. Now, ini sebenarnya, that is democracy lah, orang bilang kan. You have the choice of which government that you want to be, the government of the day, contohnya kan. So that is democracy. Tetapi now let's talk about serious talks. We talk about democracy. Now democracy will only fail and not reach to the optimum level apabila the mass are not are not fully aware and educated about the whole a whole scenario and whole situation, right? Di Sabah, let me tell you, in Sabah, nasib jugalah baru-baru ini anti-hoplo sudah diluluskan. Minggu lepas kah? 3 days ago. Yeah. What is it? 4 days ago, last Friday. To which
at least ada stabilization lah di dalam kita punya, bukan zoo sudahlah. Politik di Sabah ini bukan macam zoo negara sudah. Yang main lompat-lompat macam main belalang. Lompat-lompat, ya, macam belalang. Jadi orang bilang, again, you know, the perception is that they have a very bad, the perception of Sabah punya politics ni pun sudah terpesong tau. Dia bilang, oh kalau kamu pergi di Sabah itu semua itu, dia bilang yang lompat-lompat saja punya. It's always about it's an unstable government. Okay, paling the most. That's why I told some of my friends. Dia bilang kalau kamu jadi ahli politik, the best training place is actually Sabah. Because it's all about perception juga. Siapa? Kita lah juga yang paling banyak parti politik di sini. Ada paling banyak ideologi. Perception pun sangat banyak. So the mass needs to be, the most important thing is educated and education. Yes. Okay, what Sabah needs? Let me just, kalau if you don't mind, I'll just move on this. Sabah needs 3 things. I have concluded it. Saya sudah berada, yalah masih juga tidaklah juga terlampau lama lah dalam politik, tapi orang bilang I've been 8 years in politics. Okay, and I choose to, yalah pernah bertanding, tidak juga dapat tembus, tapi orang bilang. Dan saya di sini memang zero politik, so minta maaf kalau saya punya term-term yang saya gunakan memang anulah rakyat Marhen punya rakyat Marhen. Marhen punya anulah tata bahasa. So tidak apa. Again, so I try to simplify ni lah. Sabah ini sebenarnya banyak potential. Okay, we have a lot of potential. Kadang-kadang, you know, why did I join politics? Ini orang tanya sama saya. You could have done something else. You could have been a lawyer, open your own firm kah, you can be something else. Tapi why I chose politics? Sudah itu, berapa kali, I went to stand, but then again, you know, I still there. The reason kenapa saya join politics ini is because that there was a call that I feel, I said, Sabah has so much of potential at the age of 27, 28 years old. I said, wait, jangan kata yang umur saya. 27, 28 years old. I said, Sabah is so much of potential. But apa yang membuatkan saya, what's that word, terkedu? Like, tergamam. No. Terkilan. That's the word. Ada juga nih saya punya bahasa, juga. Apa yang membuatkan saya terkilan adalah the magnitude of poverty di Sabah ini is very high. Okay. Apabila kau dengar di dalam belanjawan negara setiap tahun, Sabah, Sarawak, Kelantan, ini antara, ini 3 lah ni. Okay, Sarawak sikit sudah sekarang. It's either Sabah atau Kelantan yang paling nomor muncit. Paling miskin, paling very top. So I was thinking to myself, I said, what is the real issue? Kenapa Sabah is always there at the lowest? Berlawan itu sama Kelantan sama Sabah. Okay? GDP, you see, sedangkan GDP per capita kita yang kita berikan kepada federal government is high. Namun people here are just so impoverished, you know. So I was thinking, what is the real issue? Now, there are a couple of things. Saya conclude ini. Number 1, policy makers, politicians, and the policy making. Policy that goes. So so that 3 things, 3 isu utama yang saya rasa if we really work on this, saya percaya Sabah will propel to another next level. 3 things. Number 1 is development. We are in dire need of development di Sabah. Dan setiap tahun is just something that, Sabah memerlukan pembangunan roads, electric, and all of these things. 10 tahun sudah. Kali 10 tahun sudah. Terlampau lama sudah. Second, what we need is education. True. The way for you to get out from poverty is definitely education. And the third thing that yang betul-betul kita perlukan di Sabah adalah good governance. Tiada bilang, so these 3 things, it has to go hand in hand. Kalau kau ingat masa tingkatan 4 matematik kita yang sub-sub tu, you say, di tengah-tengah di tengah-tengah tu, okay? Subset dia, all the subset should be education,
development, good governance. When you get all these three together, working hand in hand, I tell you, I believe, orang bilang it's like Martin Luther King said, I have a dream. So that's why I am in politics, because I believe something that Sabah can be a land of the milk and honey. So yang the three things tu subset tu, development, education, good governance. Good governance. Tapi saya boleh rasa yang dia bukan benda yang berlaku serentak lah kan. It must start with good governance lah. Correct. But I still think dia berkait rapat. Tapi kalau kita tidak start one of these three, macam susah untuk serentak. Dan governance yang paling senang tackle lah saya rasa through election. Correct. Yeah. I like this one book. It's called Why Nation Fail. It's a good book that you should read. So di dalam buku itu, dia menyelami tentang kenapa ada satu jurang perbezaan dari sudut ekonomi daripada pelbagai banyak negara lah yang mereka buat analisis. And hasil daripada research di dalam buku Why Nation Fails itu, I think you should read the book. It's one of my Why Nation Fail. It's by David. I don't know how to say his name. It's some South African name, but yeah, just Why Nation Fail. It's one of the best books that I've read so far, and it concluded di dalam buku itu dia concluded bahawa it's not about budaya, bukan pasal geografi, bukan pasal iklim, bukan pasal demografik dan sebagainya, tetapi apa yang menyebabkan ketidaksamarataan sosioekonomi di beberapa negara ini adalah ketidakstabilan politik. True. Itulah kalau bila aku mention 3 faktor tu kan, saya nampak dia sebagai satu cycle, Pak. Start with it's a systemic cycle. Yeah, systemic cycle. Sebab you must start with good governance in order for you to provide good education. Yeah. In order there is a development. Yeah. So ini 3 perkara saja yang penting. Yeah. And of course saya rasa again masa saya cakap tadi policy making. Saya rasa what we are having right now di Sabah ini, of course dia punya rage itu mengatakan bahawa Sabah ini dianaktirikan lah, we don't get enough development and what not, dengan adanya our MA63 rights that needs to be fulfilled. To be fair, I'm Sabahan. I look at it in this way. I think there needs to be perlu ada satu policy change di peringkat nasional. Di mana saya melihat memang ada disconnection between Sabah, Sarawak dan juga Semenanjung. Polisi itu tidak boleh one size fits it all. Apabila kita melihat sejarah daripada since new economic policy tahun 70-an, since Tun Abdul Razak that time, sehingga sekarang. Dan saya suka petik apa yang telah dikatakan oleh Profesor Datuk Rem Dambul di dalam dia punya writings, dalam one of his writings. He said that the narrative di dalam polisi nasional ini adalah sentiasa untuk merapatkan jurang sosioekonomi, dan jurang wilayah ini adalah sub-narrative. And I totally agree with that. It's like, kalau you see, there needs to be a political will, motivational will for you untuk whoever the government is, untuk merapatkan jurang wilayah itu supaya rakyat di Sabah dan Sarawak ini tidaklah marah macam sekarang. Saya bagi contoh, ada 2 contoh ini. Di mana pada tahun 1991, this was in German. In Germany, di mana apabila the Soviet Union telah dikalahkan dan the Berlin Wall has fallen 1991, they had to look for ways to try and merge and close the gap
jurang perbezaan antara East German dengan West German. Okay? They had to close the gap dan mereka ada satu agenda yang dipanggil sebagai membina semula Jerman Timur. Because Jerman Timur, obviously, Soviet Union is communism, kan? For them to shift from communism to, democratic. Exactly, it's very hard, okay? But it happened, but they had the political will. The Germans had the political will to actually close the gap. Dan ini juga saya melihat, dan what happens towards that, the productivity, so they started in 1991 and then they did another research of how has it gone for the last how many decades. Productivity mereka telah meningkat daripada 65% to 80%. Okay, within from 91 to 2016 kalau saya tidak silap. Okay, of course money wise banyaklah, about 2 trillion euro that was been spent to close the gap. Okay, to close the gap. That was one. Again, kalau kita tengok di negara Great Britain sekarang, there is a fight between the North, I mean not fight as in fight lah, but untuk mengurangkan jurang perbezaan di antara utara Great Britain dan selatan Great Britain. Sebab mana kita tahu bahawa di utara Great Britain ini adalah lebih kepada manufacturing, coal mining, but then the hub ekonomi di Great Britain ini adalah di London, di bawah sana. So jurang perbezaan dia begitu besar. They ada satu agenda yang dipanggil leveling up. They call it leveling up. Now, kalau kita ambil ini analogi atau konteks kepada Malaysia ini, okay. Number one, I think perkara pertama dia adalah, is the government willing to spend the effort to actually close the gap? Yeah. To which I agree with Profesor Dato' Rem Dambul lah, bagi tahu dalam dia punya ni lah, it's always sub-narrative. Why not it becomes the main narrative? Of course, it's not. Dia bukan menjadi satu populis punya policy, but are they willing to do that? Okay. So kalau kita dapat if we could change that perspective, of course, it's not like bukan macam satu kali boleh buat begitu. But I can see PMX. Hopefully, PMX is really, kita tengok, at least he's been very nice to Sabah Sarawak now. Kan, timbalan Perdana Menteri pun daripada Sarawak, okay, and we can see a lot of Sabah dan Sarawak. Ada sedikit kesedaran. So I hope that kita boleh fokuskan untuk merapatkan jurang wilayah itu. Sebab diorang sana cakap pasal renewable energy. Kita di sini mati hidup karan, mati hidup air. Lain issue. Okay, lain level. So diorang cakap 5G, kita di sini budak naik pergi pokok, pergi cari So it's totally different. So you have to look again. One size does not fit it all. Okay? Dan ini perlu again go back to, betul lah you cakap tadi, governance. Who are doing this? Is the politicians itself. Dan aku punya poin tadi political will. Dan memang senang untuk cakap lah yang government perlu kasih close the gap. Government perlu kasih tukar sub narrative kepada main narrative. Government perlu buat itu, dan itu semua saya rasa senang untuk kita cakap lah. Yalah. Tapi what's the strategy? Apa strategi dia? Di mana dia punya first step ataupun first point yang kita boleh tackle? Saya teringat satu statement Jordan Peterson. Dia bilang, dia punya ayat sangat agak pelik. Cara untuk mengurangkan pollution adalah menjadikan rakyat kaya. So dia buat kau terfikir, kenapa? Coba imagine orang-orang yang tinggal di setinggan. Ada lagi ke masa dia orang berfikir mau jaga alam sekitar bila the whole day dia orang hanya fikir apa makanan untuk besok. Betul. So it's bread and butter issue lah. Ya, dia bukan sesuatu yang kita boleh bilang problem A adalah kita boleh tackle untuk dengan solution B. Betul. Dia macam multifactorial lah saya rasa. So kita cuba tackle satu faktor dahulu yang paling besar. Contohnya corruption. Correct. Politician punya corruption. So maybe itu adalah
kita panggil kudis yang utama lah untuk kalau kita fix aja itu semua yang lain ikut. Yeah. Pollution pun tiada. Ini MA 63 pun akan settle. Ini dengan satu saja, satu aspek saja yang kita cancer lah, basically. Ya, satu cancer lah. Nah, dari satu cancer pergi diabetes, pergi heart attack, pergi stroke semua. So satu benda. Oke. Whenever you're ready. So kita bercakap tentang politik tadi, macam mana banyak aspek yang kita mau tackle. Itu dari saya lah, saya rasakan. Perlu tackle ini, perlu tackle untuk solve the overall problem kan. Itu untuk mass. Kalau apa yang kita boleh buat secara individu kan, individu. So kau ada share yang kau ada satu Inisiatif. Inisiatif untuk create change lah. Yeah. Boleh kau share? Well, apa saya melihat? Pertama sekali apa yang saya melihat lah perspektif ialah because since I'm in politics, so obviously saya punya fokus more on politics lah kan. Yeah. There is a vacuum of leadership yang ada di Sabah. Vacuum of leadership. Apa yang saya katakan begini adalah I'm not pinpointing on any political parties. In fact, kita melihat jugalah di politik peringkat nasional, tetapi it's more prevalent di sini di mana iri kah? Iri. Ya. Okey. Pusing saja. Ya, Situ-situ juga. Iri ya, masa nak diswe. Itu pun masalah yang di mana dia punya root kan. Exactly. So which we don't want to go in detail about it since we only ada berapa saja masa. Saya rasa mungkin chapter lain lah boleh kita cerita pasal ini. Tahan dulu lah. Teruskan. Jadi bagi saya when there is a vacuum of leadership, dan for me apa yang paling penting adalah untuk kita mencari pelapis-pelapis yang akan datang. It cannot be kalau dusun bilang anda taisan ngai kah. I think it's high time that pada saat ini kita perlu, yalah kau pun dari Temparuli, saya dari Kiulu, jadi kawasan kita lebih kurang sebelah menyebelah lebih itu. Saya rasa bukan saja di tempat kita, tetapi di Sabah ini perlu ada satu how can you say a group of young leaders that has to be highlighted, apolitical across the board. Okay. Youth A might have ada dia punya ideologi dia sendiri, Youth B ada ideologi dia sendiri. So, but then untuk kita buat perkara seperti ini, again, every single institution itu perlu juga will untuk membuka ruangan kepada pelapis-pelapis ini. Namun bagaimanapun bagi saya, fokus saya lebih kepada yalah tempat kita lah orang bilang kan. Jadi, I would love to recruit a lot more anak-anak muda, okay, di kawasan kita, kan? Bagi kita untuk maybe we can sit down together, alright, and it's in the pipeline lah dalam plan yang kita mau buat, yang saya sebenarnya mau buat, di mana it's very interesting to see kan, banyak sebenarnya pelajar-pelajar yang baru habis STPM pun. I had a chat with one boy. He was the top student in STPM last year lah di Temparuli, and in SMK Temparuli. And it was so refreshing, macam sangat menyegarkan untuk talk to them because they have a lot of new ideas. Okay, and then ada beberapa kawan-kawan saya punya adik ini pun, she was teaching me about carbon credit. I see dia, and then I was thinking kan, macam mau tua sudah sini, saya bilang. Ketinggalan sudah. Ya, and umur dia baru 25 tahun, 26 years old. She's doing a masters in this field. And she was teaching me, orang Kiulu. And dia yang ngajar saya, dia bilang actually kan, dia ni carbon credit is this. You can, there's a system. Dia yang kasih faham sama saya. And I was thinking, if you get all the great minds like yourself,
Saya ada kok, great mind saya ada. Kau ada ya. So you like, kita kumpul, and then what we can do untuk, how can we contribute to our society, back to our society. Okay, it's not about, we live in, the world of capitalism, everything has to be money. But again, to a certain extent, how can you contribute back? You don't have to be a politician, for God's sake, no. Okay, itu pilihan kau. Kau mau jadi ahli politik, by all means. You do not want to be ahli politik, it's okay juga. Tetapi I think kalau kita sebagai anak muda ini boleh berkumpul ataupun let's sit down together, and think of what is the best we can do, not only for Sabah tetapi untuk tempat kita sendiri. Contohnya Tamparuli dan Kiulu, why not we contribute? But again, there needs to be will, and a collective decision lah. Collective decision di mana let's sit down together, let's create a team and let's see what we can do. Saya tertarik dengan idea untuk create satu community. Yang saya ingat adalah community of thinkers lah. Think tank lah. Think tank yang suka berfikir, suka berbincang tentang isu-isu semasa, isu-isu politik, ideas, new ideas. So that would be a very, very. That is idea. Again hopefully we are I'm going to initiate it very soon. Nice. Okay, I'm not going to spell it out yet here now, but that is in the pipeline. So itulah kita mau again, this is how you create awareness too. So why not? We are ready. Time has shifted. Okay, dulu pakai itu 3310 Nokia. Kan kapatay taso. Bigodan na taso nga to, kaya patay taso ka. Nga denda no pwede nga sway na di gadin. Ano bila pabigadan taso? Dari pabigadan taso man di todos-todos nga dilisikirin ka. Jadi bagi saya, if we can get together, sit down, we create a community that could help our society. Ya, in fact ini podcast saya, dia punya objektif utama sebenarnya pun untuk create awareness, untuk bercakap benda yang lebih mendalam lah. Bukan yang superficial punya topik saja, tapi dalam life philosophy, reality. Kadang-kadang politik, tapi politik memang macam bahasa saya politik kan itulah sampai terpesong habis lah kan. Saya coba untuk masuk politik punya bahasa kan, tapi saya hanya mampu bercakap di bahagian filosofi saja lah. Sebab itulah saya punya style. So saya tidak mau berpura-pura untuk pandai berpolitik. Saya terus terang disclaimer. Kalau saya bercakap pasal politik, apalagi kalau sudah bercakap, macam mana saya mau counter, macam mana saya mau respon ya. Oke lah. So itu saja lah. So minta maaf kalau saya terpesong sama-sama. Tapi your final message to the audience lah. Okay, so sempena pesta keamatan pada bulan ini 30 dan 31, saya ingin membawa kita untuk kembali dan menghayati apa sebenarnya message keamatan ini, di mana dua perkara, yaitu it's all about pengorbanan dan juga Thanksgiving. Okay, this is the two things. Dan secondly, sebagai seorang rakyat Sabah, tidak kiralah apa kaum, apa etnik, apa budaya, kita perlu sama-sama kekalkan identiti kita ini. We are here in Sabah, lebih daripada 32 suku kaum etnik. Alright. So ini adalah juga salah satu budaya kita yang perlu kita kekalkan. And let's first, you must have a sense of identity. Alright. Then you will move towards how can I contribute for Sabah. Okay, being aware of my identity, to which it will give you a shift by saying that how can I contribute back to Sabah. As I'm a Sabahan. Macam yang kita cerita tadi itulah, kan? So I think for me that is the final message that I am
going to give to everyone. Which is lah. itu juga yang kau sedang perjuangkan Correct. sekarang lah. Yeah. So, itu message itu mengakhiri episode pada hari ini, live pada hari ini. Thank you so much, Joanna, Thank you, Steven. for your very the best insight. Ini adalah antara episode yang paling heavy lah kalau saya. So, minta maaf kalau saya macam gagal untuk handle dia properly lah. So, thank you so much. Thank you so much. Bye. Bye.